Bonjour à toutes et tous，大家好，欢迎来到我的频道 Français avec Iris。用5分钟的时间来看一篇法语外刊短阅读，积累词汇量和表达。我是快速拌好沙拉的办法，就是连自己也一起摇晃的法语老师 Iris。今天我们来分享的法语外刊新闻是来自2025年2月11日 La Presse 的一篇文章，主题是今年冬天魁北克流感疫情创下近10年来最高峰，流感病毒引起呼吸道感染。症状包括高烧、咳嗽、寒战、肌肉疼痛和消化问题，并可能引发严重并发症。接受流感疫苗能降低重症和死亡风险，但无法完全预防。适合 A2 程度的同学。文章出处我放在视频说明区，封面图片同样来自这篇文章的配图。我的小红书频道上可以直接下载视频中的图片，评论区有参考翻译，请搜索相同的用户名。下面我们先来听一下这段 dictée. La grippe frappe fort cette saison au Québec. Les cas d'influenza semblent avoir atteint un sommet inégalé depuis les 10 dernières années dans la province. La grippe, également appelée influenza, est une infection des voies respiratoires causée par un virus. Elle se manifeste par une forte fièvre, de la toux, des frissons, des douleurs musculaires, ainsi que des troubles digestifs comme des vomissements et de la diarrhée. Dans certains cas, elle peut entraîner des complications graves, voire mortelles. Le virus se transmet principalement d'une personne à une autre par l'inhalation de petites particules ou de gouttelettes dans l'air. Il peut également se propager par contact avec des objets contaminés.La vaccination contre la grippe a pour objectif de réduire les risques de complications graves, d'hospitalisation et de décès chez les personnes vulnérables, mais elle ne protège pas contre tous les cas de grippe. 我们来看一下单词的部分 vocabulaire. La grippe 这是一个阴性名词，表示流感，相当于英语中 flu， 也可以表示憎恶、反感。Influenza这是一个阴性名词，表示流感。Inégalé 这是一个形容词，表示前所未有的，相当于英语中 unmatched。La fièvre 这是一个阴性名词，表示发烧，相当于英语中 fever， 也可以表示狂热、兴奋。La toux 这是一个阴性名词，表示咳嗽，相当于英语中 cough。Le frisson 这是一个阴性名词，表示寒战、哆嗦，相当于英语中 shivering。Le vomissement 这是一个阳性名词，表示呕吐，相当于英语中 vomiting。La diarrhée 这是一个阴性名词，表示腹泻。Voire 这是一个副词，表示甚至，相当于英语中 even。Mortel 这是一个形容词，表示致死的、死的，相当于英语中 fatal。Transmettre 这是一个及物动词，要注意它的动词变位有特殊，表示传达、传递、播放或者传染，相当于英语中 transmit。Inhalation 这是一个阴性名词，表示吸入。La particule这是一个阴性名词，表示微粒、粒子，相当于英语中 particle， 在语言学中也可以表示词缀、虚词。La gouttelette 这是一个阴性名词，表示飞沫，相当于英语中 droplet。Propager 这是一个及物动词，表示传播、蔓延、繁殖，相当于英语中 spread。Contaminé这是一个形容词，表示被污染的，相当于英语中 contaminated。再来看一下词组和固定搭配 expression。Sembler faire quelque chose 表示似乎做某事，相当于英语中 seem to do something。Les voies respiratoires 表示呼吸道，相当于英语中 respiratory tract。Se manifester par 表示表现为。Des douleurs musculaires 表示肌肉疼痛，
相当于英语中 muscle pain。Des troubles digestifs 表示消化系统问题，相当于英语中 digestive problems。D'une personne à une autre 表示从一个人到另一个人，人传人，相当于英语中 from one person to another。Dans l'air 表示在空气中，相当于英语中 in the air。La vaccination contre la grippe 表示流感疫苗接种，相当于英语中 flu vaccination。Avoir pour objectif de 表示目标是，相当于英语中 aim to。Les personnes vulnérables 表示易感人群、脆弱人群。那么今天的法语外刊短阅读就到这里，我们下次继续。À la prochaine!